кеш, қала күні құтты болсын. Сені де тағы да құттықтаймын. Өзіңді таныстырып өтсең. Мен Түркой Веслат Жөкешұлы, жалпы осында Орал қаласында оқу үшін келген. Қазір Али Оқаповтың концерті болайын деп жатыр. Көңіл күйіміз керемет. Жалпы Орал қаласына жылдан жылға көркейе берсін дегім келеді. Ай, бәрекет. Әли Оқаповтың тағы қандай әндерін білесің жалпы? Ол қандай азамат? Саған ұнай ма? Жалпы Әли Оқаров бұлай әндерімен болса, оның би жағы, би өнерінде өте бірге алып жүретін тамаша ұнайды. Жалпы өте көңіл күй сыйлайтын керемет жігіт деп білемін. Бәрекелді, концерт жақсы өтсін, тағы да сені қала күнімен құттықтаймыз. Қайырлы кеш, құрметті достар, қала тұрғындары. Бүгін қала күні құтты болсын. Жалпы өздеріңізді таныстырып өтсеңіз. Менің есімім Айсара. Мен осы Орал қаласының тұрғынымын. Енді Орал қаласының тұрғыны ретінде өздеріңіздің қала тұрғындарына, өздеріңіз достарыңызға жалпы қалаға деген тілегіңіз болса? Біздің туған қаламыз, сүйікті Оралымыз, сені 405 жасыңмен құттықтаймыз. Осылай өркендей бер, өсе бер. Тек осылай Қазақстанның ең жасыл қаласы болып, құлпырып, жайнап, осылай жылдан жылға көркейе беруіне тілектеспіз. Бәрекелді, рахмет. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен Сапарғали Линда Сапарғалиқызы, музыкальный колледжда, 3-ші курс хореография. Біз қазір қала күніне орай мында өткізіп жатырған шарада әртүрлі билер береміз және осы шараның жақсы өтуіне жақсы атсалысамыз деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді қала тұрғыны ретінде, жалынды жас ретінде біздің қаламызға қандай тілегіңіз бар? Қала тұрғындарына Орал жасыл қала әрі таза қала, соны әрі қарай таза етіп ұстауға және қала тұрғындарына тыныштық пен еліміздің берекесін тілеймін. Бәрекелді. Қала күні құтты болсын тағы да. Хотелось бы всех-всех уральцев, а также всех гостей поздравить с самым крутым праздником, с днем города. Нашему Уральску исполняется 405 лет, и это ни много ни мало. Наш Уральск очень хорошо развивается, это очень радует. Лично я от себя искренне желаю, чтобы он также развивался. Большое спасибо организаторам этого фестиваля. Знаете, что радует? То, что с каждым годом большое внимание уделяется молодежи. И организовываются такие фестивали, где действительно для молодежи, которые они вот прямо с радостью приходят и классно отмечают такие вот праздники. Бәрекелді, рахмет. Тағы да сені шын жүректен құттықтаймыз. Орал туған күнің құтты болсын. Праздником, Орал. Қала тұрғыны ретінде, өнер азаматы ретінде өзіңнің қалаңа, туған қалаңа тілегің болса? Всем привет. Я поздравляю всех жителей города Уральск, гостей нашего прекрасного города с этим замечательным праздником, Днем города. Хочу пожелать всем жителям процветания, благополучия. Пусть наша страна расцветает, как говорится, растет. Пусть наш город становится еще красивее. Как говорится, самый чистый, самый красивый город в Казахстане. Пусть будет только еще красивее и лучше. Всем удачи. Спасибо. С Днем города еще раз. Тағы да қайырлы кеш. Бүгін қала күніне орай біздерге қазақ эстрадасының жұлдызы Әли мырза келген болатын. Әли мырза, қош келдіңіз. Көргенімізге өте қуаныштымыз. Және де қала қонақтарына биыл қала күніне 405 жыл болып жатыр Орал қалаға. Жасыл қаламызға бір тілегіңіз болса өзіңіздің. Шынымен де өте қуаныштымын келгеніме. Өйткені жеке әнші ретінде сахнада жүргеніме 6 жыл болды, бірақ бірде бір рет Оралда болмаппын әнші ретінде, жай ғана қонақпын. Сондықтан менің алғашқы концертім деп айтуға болады, өте жауапты сәт. Дегенмен осы 405 жылдығына орай, қала күніне орай келгенде қуаныштымын. Барша оралдықтарға тек қана сәттілік тілеймін. Орал жасай берсін, жайнай берсін және де алға баса берсін. Көптен көп рахмет, қуаныштымыз. Концертіңізге сәттілік тілейміз.